Sean Ghazi dilahirkan pada 4 April 1969 di Kuala Lumpur, Malaysia, bukan sekadar seorang pelakon, penyanyi dan penari. Beliau adalah sebuah simbol seni yang melampaui batas masa. Selama lebih 5 dekad, namanya bergema di pentas teater, layar perak, dan pentas musik, memancarkan aura yang sukar ditandingi. Namun, di sebalik kilauan sorotan lampu, tersimpan sebuah kisah yang selama 56 tahun terkurung dalam keheningan. Sebuah kisah yang kini mula dibuka, perlahan-lahan, dengan suara yang jujur dan penuh keberanian. Sejak muda, Sean sudah menjadi lambang bakat, serba boleh. Ketika rakan sebayanya sibuk mengejar jalan hidup yang biasa, beliau memilih jalan yang penuh cabaran, berliku, dan tidak menentu. Dari pentas teater musikal antarabangsa hingga ke produksi tempatan, setiap gerakan tariannya seperti helaian puisi yang hidup, setiap not nyanyiannya bagai alunan doa yang meresap ke hati penonton. Orang melihat keindahan, keanggunan, dan keyakinannya di depan umum, tetapi jarang yang mengetahui kesunyian dan pergelutan yang membayangi di belakang tabir. Kini, pada usia 56 tahun, tubuhnya mula mengirimkan isyarat yang tidak boleh diabaikan. Penyakit demi penyakit hadir, ada yang ringan namun berpanjangan, ada yang berat hingga menguji setiap inci kekuatan fisikal dan mentalnya. Dalam diam, beliau berjuang menahan sakit, menelan ubat-ubatan, dan menyesuaikan rentak hidup agar tubuhnya mampu bertahan di tengah tuntutan seni yang tidak pernah lunak. Namun, yang paling menggetarkan hati ialah caranya menghadapi semua itu. Bukan dengan mengeluh, tetapi dengan senyuman yang tetap hangat, seolah-olah ingin meyakinkan dunia bahwa seni adalah sumber nafasnya yang sebenar. Dalam satu momen yang jarang berlaku, Sean akhirnya memilih untuk bersuara. Tidak lagi menyembunyikan kesakitan yang selama ini dianggapnya sebagai beban pribadi. Kata-katanya bukan sekadar pengakuan, tetapi sebuah seruan bahwa di sebalik gemerlapan dunia hiburan, ada jasad yang rapuh, ada jiwa yang kadang retak, dan ada harga yang dibayar dengan setiap detik kehidupan. Penonton yang pernah terpesona dengan persembahannya kini melihat sisi lain, sisi yang lebih manusiawi, lebih rapuh, tetapi juga lebih gagah daripada yang pernah mereka sangka. Kisah hidupnya menjadi inspirasi bukan kerana kemenangan mutlak, tetapi kerana keberaniannya menerima bahwa hidup ini penuh ketidaksempurnaan. Beliau tidak bersembunyi di sebalik imej sempurna yang pernah dibinanya. Sebaliknya, beliau mengundang orang untuk melihatnya sebagai manusia biasa yang kebetulan memiliki bakat luar biasa. Dari situ, lahirlah rasa hormat yang lebih mendalam, bukan hanya kepada karyanya, tetapi kepada kemanusiaannya. Setiap kali beliau melangkah ke pentas kini, ada beban tambahan yang dibawa bersama. Bukan hanya skrip, kostum, atau koreografi, tetapi juga sejarah tubuh yang mula lelah, dan hati yang semakin peka terhadap arti setiap detik. Dan anehnya, semua itu menjadikan persembahannya lebih hidup, lebih tulus, dan lebih menyentuh. Setiap lagu yang dinyanyikan membawa gema masa lalu dan harapan masa depan. Setiap gerakan tarian adalah pernyataan bahwa beliau masih di sini, masih berjuang, masih memberi. Ada sesuatu yang magis apabila seorang seniman besar membuka pintu hatinya kepada dunia. Ia mengubah cara kita melihatnya, mengubah cara kita menilai seni, dan mengubah cara kita memahami kehidupan. Sean Ghazi, dalam diam dan dalam suara, telah memberi kita pelajaran bahwa kekuatan bukan diukur pada seberapa keras kita berdiri, tetapi pada keberanian untuk tetap berdiri, walaupun tubuh ingin rebah. Dan mungkin di sanalah letaknya keindahan yang sebenar, di antara cahaya dan bayang, di antara nada tinggi dan hening, di antara tubuh yang semakin uzur dan jiwa yang semakin membara. Kadang-kadang, apabila Sean Ghazi duduk sendirian di sudut rumahnya di Kuala Lumpur, beliau akan memandang keluar jendela ke arah pohon-pohon tua
yang pernah menjadi saksi bisu perjalanan hidupnya. Di meja kecil berhampiran sofa, ada sebuah cawan teh halia yang masih berasap. Minuman kegemarannya setiap pagi sejak tubuhnya mula sering dilanda kesejukan yang datang entah dari mana. Bau harum halia itu menyatu dengan bau buku-buku lama di rak sebelah, seolah-olah membawa kembali kenangan zaman mudanya, ketika dunia seni mula membuka pintunya. Dinding ruang tamu itu dipenuhi gambar-gambar dari pelbagai era hidupnya. Ada foto beliau di Broadway, tersenyum lebar dengan kostum teater yang berkilau. Ada gambar hitam putih ketika beliau berusia 20-an, berdiri tegap di belakang pentas, matanya memandang ke hadapan dengan keyakinan seorang pemuda yang belum kenal erti letih. Dan di tengah semua itu, ada satu foto kecil yang nyaris pudar. Beliau memegang tangan ibunya sebelum berangkat ke luar negara untuk mengejar impian. Foto itu kini menjadi peringatan bahwa setiap langkah hebatnya bermula dari kasih sayang dan doa seorang ibu. Pada hari-hari tubuhnya terasa berat, Sean tetap coba melatih suara. Di ruang musiknya yang dipenuhi piano tua dan mikrofon klasik, beliau akan berdiri perlahan-lahan, menarik nafas dalam, lalu melepaskan nada rendah yang hangat. Nafasnya kadang terhenti di tengah jalan, memaksanya untuk duduk sebentar. Tetapi setiap kali itu berlaku, beliau akan tersenyum sendirian, menggeleng kecil, lalu coba lagi. Selagi boleh menyanyi, aku masih hidup, katanya kepada dirinya sendiri. Kadangkala, sahabat-sahabat lama datang berkunjung. Mereka duduk di ruang tamu, bercerita tentang zaman-zaman gila di pentas, tentang perjalanan ke luar negara, tentang malam-malam latihan yang berakhir dengan ketawa sampai air mata. Sean akan mendengar sambil sesekali menambah cerita kecil yang hanya dia ingat, seperti bau cat di belakang pentas, atau rasa gugup ketika menunggu giliran di sayap pentas, sambil mendengar penonton bertepuk tangan untuk pelakon sebelumnya. Perincian kecil itu membuat semua orang terdiam sejenak, karena ia membawa mereka kembali ke masa lalu, seolah-olah ia baru berlaku semalam. Bagi Sean, seni bukan sekadar persembahan, ia adalah kehidupan itu sendiri. Setiap peranan yang dilakonkan, setiap lagu yang dinyanyikan adalah pantulan dari jiwanya yang dalam. Dia pernah berkata bahwa menjadi pelakon adalah seperti meminjam nyawa orang lain untuk seketika, dan setiap kali lakonan berakhir, dia harus melepaskan nyawa itu dengan hati-hati agar dirinya sendiri tidak hilang. Namun, semakin usia bertambah dan tubuhnya semakin rapuh, dia mendapati bahwa dia tidak lagi mahu melepaskan semuanya. Ada watak-watak yang tinggal dalam dirinya, melekat di sudut hati, menjadi sebahagian daripada siapa dirinya sekarang. Malam-malam tertentu, ketika kota sudah sunyi, Sean akan duduk di beranda rumahnya, memandang lampu jalan yang berkelip. Di pangkuannya, seekor kucing jalanan yang dia selamatkan 2 tahun lalu meringkuk, mendengkur lembut. Sentuhan bulu lembut itu mengingatkannya bahwa kasih sayang datang dalam pelbagai bentuk, kadang tanpa diminta. Di saat-saat seperti ini, dia merasa tenang, walaupun tubuhnya berjuang melawan rasa sakit yang semakin kerap hadir. Di luar, peminatnya mungkin hanya melihat wajahnya di poster lama atau mendengar suaranya di rakaman lagu. Tetapi di dalam rumah ini, di ruang-ruang kecil yang penuh kenangan, hidup seorang seniman yang masih setia pada cintanya terhadap seni, walaupun tubuhnya kian uzur. Dia tidak lagi mengejar sorakan penonton seperti dulu, tetapi dia tetap mencari detik-detik di mana seni masih boleh hidup dalam dirinya. Setiap kali dia berdiri di hadapan cermin besar di ruang latihan, Sean melihat 2 bayangan, lelaki muda yang pernah memegang dunia di hujung jarinya, dan lelaki matang yang kini memegang kehidupannya dengan penuh berhati-hati. Kedua-duanya adalah dia, dan kedua-duanya kini hidup berdampingan, saling mengingatkan bahwa perjalanan ini belum selesai. Dan disinilah, dalam keheningan yang penuh cerita, dalam nafas yang kadang terputus tetapi tetap ingin melantunkan lagu, Sean Ghazi terus menulis kisahnya sendiri.
Kisah yang tidak semua orang berpeluang untuk melihat, tetapi yang setiap detiknya penuh makna. Namun, di sebalik senyuman yang sering terukir di wajahnya, ada lapisan-lapisan kisah yang tidak pernah benar-benar terungkap. Sean Ghazi, walaupun sudah mulai membuka sedikit pintu hati kepada dunia, tetap menyimpan banyak rahasia yang membuat orang ingin tahu lebih. Kadang-kadang, sewaktu berbicara, dia akan terhenti seketika, seolah-olah ada sesuatu yang hampir terlepas dari bibirnya, tetapi kemudian dia hanya menggeleng kecil dan mengalihkan topik, meninggalkan pendengarnya dengan tanda tanya yang menggantung. Ada desas-desus tentang malam-malam tertentu di mana dia menerima panggilan telepon yang panjang dari seseorang yang tidak dikenali. Kononnya, selepas panggilan itu, dia akan duduk termenung di ruang tamu, memandang kosong ke arah rak buku, seolah-olah cuba mencari jawapan di antara helaian-helaian usang yang pernah menemaninya di waktu muda. Siapakah di hujung talian itu? Tiada siapa yang tahu, dan Sean sendiri tidak pernah mengaku atau menafikan. Kawan-kawan rapatnya mengatakan bahwa sejak beberapa tahun kebelakangan ini, dia sering bercakap tentang sebuah pentas yang belum pernah dia jejaki, sebuah tempat yang kononnya hanya muncul sekali dalam seumur hidup seorang seniman. Dan apabila ia muncul, kita harus bersedia. Tetapi ketika ditanya di mana dan bila, Sean hanya tersenyum misterius, seakan tahu rahasia yang tidak boleh dibocorkan. Tubuhnya yang semakin lemah kini memaksa dia memilih proyek dengan lebih berhati-hati. Namun, anehnya, setiap kali dia menerima tawaran, ia bukan proyek biasa. Ada sesuatu yang unik, samar-samar, dan penuh simbolisme dalam setiap watak atau persembahan yang dipilihnya, seolah-olah dia sedang membina satu karya agung terakhir yang hanya dia fahami keseluruhan maknanya. Di satu sudut bilik tidurnya, ada sebuah kotak kayu yang terkunci rapi. Kotak itu sudah lama menjadi bahan spekulasi. Ada yang mengatakan ia berisi skrip lama yang tidak pernah dipentaskan. Ada yang percaya ia menyimpan surat-surat cinta dari masa lalu, atau mungkin potongan kenangan yang terlalu berharga untuk dikongsi. Sean tidak pernah membenarkan sesiapa membukanya, dan apabila ditanya, dia hanya berkata, "Belum masanya." Kadang-kadang, ketika melangkah keluar dari rumah menuju kereta, dia akan berhenti sejenak, memandang langit dengan ekspresi yang sukar dibaca, seperti seseorang yang menunggu tanda dari alam semesta. Mungkin itu hanya kebiasaan, mungkin juga satu ritual pribadi yang tidak mahu dia jelaskan. Tetapi bagi mereka yang memerhatikannya, momen itu seolah membawa makna yang lebih dalam, sesuatu yang menambahkan lapisan misteri kepada dirinya. Di pentas, walaupun tubuhnya sudah tidak sekuat dulu, ada malam-malam tertentu di mana Sean memberikan persembahan yang begitu memukau, sehingga penonton yakin mereka menyaksikan sesuatu yang lebih daripada sekadar lakonan. Ada bisikan di kalangan peminat bahwa pada malam-malam seperti itu, Sean sebenarnya sedang mengucapkan sesuatu melalui nyanyiannya, message yang hanya dapat difahami oleh mereka yang cukup peka. Waktu-waktu sunyi selepas pertunjukan adalah saat yang paling menarik. Dia akan duduk sendirian di ruang ganti, menanggalkan kostum dengan perlahan, seolah-olah setiap benang pakaian itu menyimpan cerita. Ada kalanya dia menatap cermin begitu lama, seperti sedang berbicara dengan versi dirinya yang lain, yang hanya wujud di dalam refleksi itu. Semua ini membuatkan kisah hidup Sean Ghazi bukan sekadar kisah seorang artis besar, tetapi kisah seorang manusia yang memelihara rahasia dan meninggalkan jejak tanda tanya di hati setiap orang yang mengenalnya. Walaupun dia telah membuka sedikit tabir keheningan yang selama ini menyelubunginya, masih banyak ruang gelap yang belum diterangi cahaya dan mungkin tidak akan pernah sepenuhnya diterangi. Dan disitulah letaknya daya tarikannya, dalam ruang kosong yang membuat kita ingin tahu, dalam soalan yang tidak terjawab, dalam gerak-gerik kecil yang mengundang 1000 tafsiran, dan dalam senyumannya yang seolah menyimpan cerita yang hanya akan diceritakan. Entah bila, entah kepada siapa. Malam itu,
Kuala Lumpur dibasahi hujan renyai, dan udara membawa bau tanah basah yang menenangkan. Di sebuah dewan lama yang pernah menjadi saksi banyak persembahan besar, Sean Ghazi melangkah ke pentas dengan langkah perlahan, tetapi pasti. Lampu sorot memeluk tubuhnya, mencipta siluet yang hampir seperti potret yang hidup. Penonton berdiri dalam senyap, seolah-olah setiap orang di ruangan itu tahu bahwa mereka sedang menyaksikan sesuatu yang tidak akan berulang. Lagu pertama dimulakan dengan lembut. Suaranya tidak setajam dulu, tetapi memiliki kedalaman yang hanya datang dari pengalaman hidup yang panjang. Setiap patah perkataan keluar seperti pengakuan, dan setiap jeda terasa seperti ruang untuk bernafas bersama. Ada penonton yang mengalirkan air mata tanpa mereka sedari, mungkin kerana merasakan beban emosi yang dibawa dalam nyanyian itu. Di baris ketiga, seorang wanita berambut kelabu duduk tegak, matanya tidak lepas dari wajah Sean. Dia kelihatan seperti mengenali setiap nada, setiap gerakan tangan, setiap tarikan nafas. Tetapi tiada siapa di situ yang tahu siapa dia, atau apa hubungannya dengan sang penyanyi. Sean, di tengah persembahan, sempat melemparkan satu pandangan singkat ke arahnya. Pandangan yang syarat dengan sesuatu yang tidak diucapkan. Beberapa kali dalam malam itu, Sean berhenti sebentar, membiarkan senyap mengambil alih. Senyap itu bukan kekosongan. Ia seperti halaman kosong dalam sebuah buku yang menunggu untuk diisi. Penonton tidak gelisah, malah menunggu, kerana mereka tahu diamnya adalah sebahagian daripada cerita. Ketika persembahan menghampiri penghujung, Sean memilih sebuah lagu lama, satu lagu yang jarang sekali dia nyanyikan di khalayak. Liriknya berbicara tentang perjalanan jauh, kehilangan, dan janji yang tertunda. Suaranya bergetar, bukan kerana kelemahan, tetapi kerana ada sesuatu yang lebih besar daripada kata-kata sedang cuba keluar melalui melodi itu. Piano mengiringinya dengan perlahan, dan di bait terakhir dia menutup matanya. Sekilas, wajahnya tampak seperti seseorang yang sedang melepaskan sesuatu, atau mungkin sedang memegangnya lebih erat daripada sebelumnya. Penonton terpaku, tidak tahu sama ada mereka sedang menyaksikan penutupan sebuah bab atau pembukaan kepada sesuatu yang baharu. Apabila muzik berhenti, dia hanya berdiri di situ, memandang ke arah penonton. Tiada ucapan perpisahan, tiada terima kasih yang panjang, hanya satu senyuman kecil yang sukar ditafsirkan. Ada yang melihatnya sebagai tanda lega, ada yang merasakannya sebagai isyarat rahsia, dan ada pula yang yakin itu adalah pesan terakhirnya kepada dunia seni. Lampu pentas perlahan-lahan malap, meninggalkan dewan dalam kegelapan yang pekat. Namun, di sudut hati setiap orang yang hadir, cahaya kecil daripada malam itu terus menyala. Mereka pulang dengan pelbagai tafsiran, masing-masing membawa pulang sepotong kisah yang berbeza. Di luar, hujan masih turun, membasahi jalan-jalan yang berkilau di bawah lampu jalan. Ada yang berhenti seketika di tangga dewan, menoleh ke belakang seolah-olah berharap pintu akan terbuka lagi dan Sean akan keluar, memberi mereka penjelasan. Tetapi pintu tetap tertutup, dan bunyi hujan menelan semua soalan yang tidak terjawab. Malam itu menjadi buah mulut selama berbulan-bulan. Ada yang berkata, ia hanyalah persembahan biasa, yang kebetulan penuh emosi. Ada yang bersumpah bahawa mereka menyaksikan sesuatu yang luar biasa. Mungkin sebuah penutup tirai yang disamarkan, mungkin sebuah permulaan yang belum siap. Dan Sean, dia tidak pernah menjelaskan apa-apa. Kehidupannya selepas malam itu berjalan seperti biasa di mata umum, tetapi kabar angin mengatakan dia semakin jarang keluar rumah, semakin lama menghabiskan masa di ruang musiknya atau di beranda sambil memandang jauh ke langit. Sehingga kini, tiada siapa yang tahu maksud sebenar senyuman terakhirnya di pentas malam itu. Mungkin ia adalah jawapan kepada semua pertanyaan. Mungkin ia adalah permintaan untuk kita berhenti mencari jawapan. Atau mungkin ia hanyalah satu senyuman yang menyimpan 1000 cerita, yang hanya dia sendiri mengerti. Dan disitulah ia berhenti,
Bukan kerana kisahnya telah selesai, tetapi kerana ada bahagian-bahagian yang tidak akan pernah ditulis. Membiarkan kita terperangkap di antara apa yang kita tahu, apa yang kita rasa, dan apa yang kita bayangkan